Jimmer taispeáint háide is muiste Darren agus a nniuba me taispeáintaí cindóil le Buille Cloiginn chleachtadh sa bhaile. Scileannna. Díreach de chara an líomhráid a chatha agad tain. Buail an líomhráid le de éideann, tar an siar de rim agus chur amach do chualainn. Ba ort bogu i drá an líomhráid, agus chun ní súil dhéir ar an líomhráid fásta, agus ionsaí. Right, Katie, all to right. Nuair tá ribbead cleachtadh deanta agat, ag leat na cóine ugu ribbead níos faide a maith tháinig eile. Ba sé ribbead níos deachra ort an sin. Nis dyn nhw'n díreach Cúla4 Ar Scoil. Díreach de chara seasamh ar híal na láimh deise den chúl. Bí a féchant i drá an chúl, agus bug i drá an chúl. Díreach de chara an líomhráid a chatha amachas de chóir, agus déan díreach Cúla4 Ar. Mar seo. Nuair tá ribbead cleachtadh deanta agat, ag leat iarraí ar do chara an líomhráid is cheicealaiste sa bhuacsa. Níos airde agus níos airde a ríist, agus dír athú é cheicealaiste go gasta. Chun ní súil dhéir an líomhráid agus déan díreach Cúla4 Ar. Scileannna. Mai sibh bhí sin onanta mai. Naid an dearmad chun ní súil dhéir an líomhráid chur siar de rim agus chur amach do chualainn. An sin beidh tusa ábalta Cúla4 Ar agus a de Cloiginn. Mai sibh.